Ni kadokave aphanta, jo pini abangke, jo non abang hedi, ne sopo abang hedi, netum Meesho along pilo mate, choi order pi, achoi abang nangle-etlo jo. Anke ke-enam abangke nangpaklang kedetlo di, netum kam bucha ma hedi, hem asor abangsi achoi abang enamlo. Ta netum abang non abang en ahut ke nangpaklang apor avedetlo, ketong ajat ma lasi abostu abang non nangle-etlo he, anke non abang hedi. Anke abostu abang pur papa le he, lasi nanglitum nanglangdun non, kopisi ke-order ne, langme ne langdun, nangtum nang mo nangthan non, ne nangpaklang ponpo, ko-an ma langme ne, ko-an langno ne, ne ta chinine lang mati di, non si kangpu lang, lasi nanglitum nanglangdun non, neli sami ingpupo, kedam, ke-en dam abang nangpaklang kedetlo, lasi nanglitum non nanglangdun non, ne hekpo dei, nanglangdun non, ko-an langme ne nanglangdun he dei. Nang ma dei, atang mi di, sopo ha di, choi order pi, achoi abangke ador semi kesung ui kali, netum ador komhek semi sopo ha di, choi order pi, anke lasi non abang kehek ko pulo, lasi nanglitum nanglang non, ko-an langme ne semi pen hek hedetlo hedi, anke lasi non abang ne semi kam ha chiklem thailo, lasi labangso dress ko-an langme ne hes nangle lang mati, lasi ne ta non abang ingpupo nangtum nang. Ne semi kam klem hedi non abang hedi. Ta ese apor tiar sitame labangso chinghon achoi abang enamlo, lasi enam paklang kedet si non abang ke la kehek abang hedi. Ko-an langme ma nangtum paklang ko, nangtum nang benam heklo. Hom semi chip, semi aju aju dai, aju aju dai, chini tiap hedi. Nang nang dai, ko-an langme ne sopo. Ithi lo, ithi ini bidang bila ini semi asai semi chini. 6 months neli order iklek, lasi ko-an long thi dei. Achoi abangke. Jo dei. Non abang ekta plastic abang hek-etlo. Kedam abang ke jo. Ekta ta abang ko-an di athak plastic nang langme si nang nang hek son ni jong ko den ta nang lang non. Langmesen ma kori. Jo. Ta abangke front lo dei ho. Anparte, anparte, anparte non nang hek ko dei, hek ko-an langme jo. Nanglangdun clear dei, ne nangpaklang-ik thuipo, anung pen angno kadokave nangpaklangpo nanglitum aphan. Labangke angno lo. Koson lo langmeji ma, neli sopo chelongji ma, neli sopo aphan semi nangtum theklong mati di ne. La video kepost ang ne nangtum aphan paklang klang mati lasi. Labangke choi order pi, achoi abangke labangke front lo. Anparte lapu abangke back side lo dei. Achoi abangke mo pangchoi aphan semi paklang ko, non abangke ne school semi amek jang lo lang mati di. Labangke achoi aphan paklang-etlo. Anparte labangke bikok lo he dei. Anparte tren tren tren. Anparte labangke, pilo matang labangke apen lo dei, apen semi nangle chilo jo. Apen ke achoi ase si order he semi labangke apen lo. Lapu abangke front lo, lapu abangke back lo dei. Lapu abangke anung lo, lapu abangke angno lo jo. Apen semi dolo. Anparte labangke achoi lo. Anparte labangke, ber labangke karthang ari hedi. Labangke karthang ari aphan lo. Koson ne mo achoi piri abangke bang thangthe lang mati di, ko-an chidon ne mo nangtum aphan paklangpo, kethe abang the chela he neli sopo abangke, nasi 5 semi running hun bom lang lasi, apiri abangke the chelang seta kethe chel abangke chok mati di, mo aphi thebomji apotsi mo aphi ta enmeji lasi neli semi kethe tan abangke ning oi-et lo jongsi order pen bihek neli semi ning oijin ko, angchon do dak mati di si. Non abangke achoi abangke the chelang jo. Achoi, apen, apen, abel. Koson lo langme ma langno ma mo comments along nangpachini non lapen nangtum jongsi la neli video kelang jongsi ning sam pulote nangtum like, comment, share ke nangtum tengne ik non, nangtum kelang pen semi baju duk thu non, labangso achoi neli sopo chelong jotji ma, chedon de jotji ma nangtum comment along nangpachini non. Neli achoi abangke mo kepangchoi arni semi nangpaklangpo, pini abangke non abangke pangchoi chedet po, ne so abang di amek jang lo lasi nanglitum aphan achoi abangsi pini abangke nangpaklang chotpo, neli abangke lasi ne sopo abangke amek jang lo lo mati di lasi, anke achoi abang nangpaklang lo, mo kepangchoi arni ta paklang lo dei, lasi nanglitum la video kelang abangke tengne ik non, lapen pajut thui thui non, video semi share non, lapen like pi non, comments pi non, nanglitum aphan ning aklong pen choningri lo dei kadokave ta.